Ssalamu ɛlikum aytma d suytma, netmenna tirim mliḥ in ca Llah, mani ma teǧǧam, kul ijjen s yisem-nnes. Amec twaram aytma, zeɛma neffeɣ-d a nexdem in ca Llah taǧest. Yeɛni, waxxa yemken a s-tinim ict tmesract ɛadi din, aṭas n imudan tnekkaren ad xedmen diha, tiri lǧew, tiri ɛad s. Wa min umi iban, yeɛni, lǧew wa qmanit, teggareḍ ad traḥeḍ ad tesɣareḍ. Traḥeḍ ɣar lmedrasa, yak. Wa fekkart billah ɛlikum, imeḥḍaren imeẓyanen i d ɣa yasen ad xedmen, yeɛni ad ɣaren di lweqt-a. Ma teǧǧa lwalidin i ɣa yessexxan matalan zi mmi-s, ad t-yessker ad iɣar, la siyama matalan, mucan amu yeǧǧa ameḥḍar yetraḥ weḥd-s ɣar lmedrasa di taddest am wacna wamya. Wac ddula i ɣar-s ca n jeɛqer tfekkar, i tfekkar di lmeṣlaḥa n ccɛeb-nnes. Li'annahu aḥenǧir ameẓyan yetnekkar ɣar nnebbur iɣar lefjer ad iɣar di lmedrasa. Yeɛni, la yuɛqal, wallah, la yuɛqal, subḥan Llah. Yeɛni, ma tessiniḍ iwdan-a, ma tɛicen kidneɣ, ma tɛicen di ca n ddula nneɣni, ma tɛicen, zeɛma tessneɣ, aqc ruxa ffɣeɣ-d, ruxa taqriban 8:05, ɣax da di Arif, 8:05 n ṣṣbeḥ, lxedmet nbedda 8:30. Wa aqc amec twaram, ccariɛ mec igga, iwdan, kulci ṭṭsen ɛad, taǧest, tifawin n tzenqet rɣint. Mani ga traḥeḍ ad txedmeḍ? Yemken waxxa ra yebni wenni, aqc qa iwdan-a marra twaram amu ggaren ɣar rebni, ḥad bnadem msaken atan ad xedmen bujib-nsen. Ɣa ɛyinin, itsemma wenni ad yaweḍ ɣar ccanṭi, itsemma d axeddam ad yeṭṭef, min ɣa yeṭṭef lbeɣri, niɣ, lmuhim, min ɣa yebna. Walakin i uḥenǧir ameẓyan, ruxa matalan n 7 snin, 8 snin, ad ɣa yeffɣen zi ddar ad yas ad iɣar di lǧew wa qmanit. Yeɛni marra bac ad ggen tisaɛt zzyada, ad smunen ig Fransa. Yeɛni ya ṣaḥbi, la yuɛqal, wallah la yuɛqal. Annahu ddula wa tfekkar di ccɛeb-nnes. Mi ruxa tisaɛt-a min di x tenfeɛ ruxa neccin? Ma d iẓ n tjawanit neccin? Ma d, ruxa qqaren-ac qa ḥeqqa ntegg ṭṭaqa, netḥafaḍ x ṭṭaqa. Iwa ruxa wenni ɣa iḥafḍen ṭṭaqa, iman tifawin-a iɛeqqen amya. Aqc iwdan kan ad xedmen, ad ceɛren tifawin marra di udrin, deg yinat. Zid, deg unebdu ɛawed tani ɣar ṣṣbeḥ zik, bnadem ata fikka. Deg unebdu ɛawed tani lɛaks, ɛawed tani ig uɛecci. Ig uɛecci, iwdan ata ɛad ffɣen zi lxedmet. Qa wa teḥtajin la tfawt la walu. Lmuhim, nec lqararat ay tignin, wa sen-nefhim. Subḥan Llah. Cuf matalan ca n yijjen. Ass-nni d amun i gisin lqarar n tsaɛt ruxa n zzyada i ijja s Lmeɣrib i lebda. Yeɛni, wa da yetɛic, wa yessin min itewqiɛen. Ixeṣṣ fi lḥaqiqa tiri yessen min itewqiɛen. Ama naya rux. Lmuhim, ma ɛlina, suytma, aytma. Vidéo-ya, yeɛni, ta d lmuqaddima wa nara, ad nessiwel x ijjen lqiṣṣa, netmenna in ca Llah zzi-s nestafed, lli hiya kattali. Ijjen ssiyed aytma suytma, mec ɣa nini yetḥsab d lkatib n lɛamil. Lkatib n lɛamil, yeɛni ssiyed-a wa ixeddem di lɛamala, itiri lɛamil yeǧǧa d poste ameqqran qaɛ, yetkellef-it lmalik, itas-d war-as wis tnayen wa qmanit, qqaren-as lkatib. Lkatib lɛam n lɛamala. Lkatib lɛam n lɛamala, tiri ɣar-s taddart-nnes ticca-s ddula, am wacna lɛamil. U ssiyed-a wa qmanit yeǧǧa ixeddem di lɛamala, d lkatib lɛam, u ɣar-s taddart-nnes, yeɛni, taddart ad nini d lvilla, ɣar-s jjarda, ɣar-s ijjen lmisaḥa tameqqrant. U taddart-nni, yeɛni, zi lɛahd n listiɛmar d taqdimt, walakin, yeɛni, taddart jdid, teɛder, tzeyyen. Ssiyed-a wa yeǧǧa d lɛamil, ɣar-s tnayen n yessi-s, d ijjen mmi-s. Kis ijjen umxazni iwseɛ cwiya di ddart, yeɛni, ɛla ḥsab ssikiriti, ɛla ḥsab lamn, li'annahu d lmuweḍḍaf d ameqqran di ddula. Kis ict txeddant, ict txeddant iwwi-t-id zi umcan-nni mi s-id-yusan, li'anna nitni ma yewqeɛ manaya, ur ǧbun tassin zi tmurt nitni. Lmuhim, iwwi-d taxeddant zi tmurt-nnes, txeddem-as di ddart, tegg-as lmakla, tṣeffeḍ-asen, tseyyaq, tɛedder, kulci tegg-it. Ssiyed-a wa qmanit, ǧar-s ijjen jjarda, ijjen jjarda d tameqqrant. Jjarda-ya taqmanit, ǧi tawi-d ijjen ssiyed iɛedder-as jjarda-nni, itzeyyan-it. U ssiyed-a yeǧǧa umi nix ixeddem lkatib lɛam di lɛamala. Yeɛni taddart-nni, waxxa ixeṣṣ-itt ca n ḥajet amya, ur s-iqqar bu i ddula wa tiraḥ-d ad tɛedred, nix matalan ad tas lɛamala ad teɛder, nix kda. La, ǧi iɛedder zɣar-s, matalan, ixeṣṣ bu tfawt ad yas ad iɛder, itawi-t netta, mara ixeṣṣ ca ḥajet plombier matalan, itawi-t-id netta, ca n ijjen, u ǧǧiɣ-as jjarda, yeɛni igga-s jardin-ines weḥḥed-s, itas-d iɛedder-as-t. Iwya-d ijjen ssid iɛedder-as jjarda-nni, ila axirih. Igg cwiya n nneɛnaɛ, cwiya n qusbar, iqess cwiya n ccjur, lmuhim, yeɛni itegg-as jjarda, iɛedder-as-t. Axeddam-a waqa manit i s-iɛeddren jjarda, igga ijjen lɛalaqa ag tḥenjirt-nni i kis ixeddmen dinni. Tuqeɛ dinni ijjen lɛalaqa jar-asen ɛla asas ad tzewjen, ttafqen netta d netta ad tzewjen. U tamɣart-nnes n lkatib lɛam ɣas rexbar annahu ssid-nni ɣasen ixeddmen di jjarda, yeɛni yarezzu ad yawi frana tenni ɣasen ixeddmen di ddart, u yeɛjeb-as lḥal, tenna-s neccin a wem-nɛawen, yinat, ssid meqqren qaɛ wa s-nenni ca, yeɛni lkatib lɛamil-nni, lkatib lɛam, tenna-s qa wa s-nenni ca, walakin in ca Allah, mara tewwḍem ɣar ca n nnatija, yeɛni tarezzum tbeddem x ca n lḥaja, a wem-iɛawen, a wem-ig, lmuhim, ila axirih. Yeɛni s lmubaraka n temɣart n lkatib, ssid i ixeddmen ig rmexzen. Ṣafi, ssid-a waqa manit iǧǧan umenni ixeddem din jjarda, tdewwer lɛalaqa-nnes, itas-d aṭas ɣer ddar-nni, idewwer ixeddem din, wa ixeddem ra g ijj umcan, itqabal jjarda-nni, yawmiyan itas-d ɣar ṣṣbeḥ, iteffeɣ ig uɛecci. U taḥenjirt-a i ɣa yawi, mara zi mara iḥmu din tirin ṣṣḥab taddart, tiri safaren ɣar ca n umcan, ila axirih. Netta ktar aryaz-a, meqqar ixeddem di lɛamala, itkeṭṭa itraḥ ɣer jjihet n Ccerq Lawsaṭ aṭas, ɣer Ssaɛudi, ɣer Limarat, ɣer yinat, lmuhim, nnawaḥi-nni, matalan Dubay, lɛaṣima, lmuhim, itraḥ ɣer jjihet-nni n Ccerq Lawsaṭ aṭas, ǧi itegg ttijara, yemken ɣas ca n les affaires nneɣni itegg-iten d'à côté, yettmaxux zdi-s. Walakin taḥenjirt-a ǧi tessadaf-it ɣer ddart, aḥmi wa dinni itiri ḥedd. Ṣafi tessmar-as di taddart, aqc-qa itxemmar dahin ɛacin, aqc-qa tisaɛet-a qa ma itneddheb, aqc tisaɛet-a yina, tisaɛet-a qa tiɣra, qa tegga, aqc-qa yina atan rwaḍ, vaza n rwaḍ qa mecḥal isekwa. Lmuhim netta itaf kis iẓar min dinni di ddart-nni. Nhar-a tiwecca, yeɛni ḍewwren wussan amenni, zzwaǧ wa tzewjen ca taḥenjirt-nni d uḥenjir-a ɛad, lianna ɛad wa msefhimen, ɛad wa sen-ictib. Ssida-nni, ijj nhar taruḥ ɣer ḥbab-nnes, teɛqeb-d. Mi dɣa teɛqeb ɣer yinat, ɣer tendint-nni ruxa, yusi-d wenni amacnaw bda ixeddem bu jjarda-nni, tenna-s a wetti a fran, qa lɛalaqa-nni dinni jar-anex wa tkemmir ca. Tenna-s a wetti qa nec aruḥeɣ ɣer ddart, qa ufiɣ lwalidin-inu, qa ucin war-i ijj n ssid, ruxa zemmaɣ a sen-ssexṣareɣ rxaḍar i lwalidin, qa ṣafi wa kic tkemmireɣ ca. Netta wenni ixeddem di jjarda, fiɛlan wa ǧi bu ijj n bnadem, yeɛni, neccin, insan jayyid jiddan, walakin ǧi itegg laxṭa'-nnes ra netta, itkeyyef cwiya n teḥcict amya, ẓrit ra nettat. Mi xas tebɛed, Allahu aɛlam, nettat min d as-tenna qa d manaya, tenna-s a wetti qa lwalidin-inu wa qbiren ca a kic kemmreɣ di lɛalaqa-ya, qa ɣari wi ɣawi xenneɣni, ma ẓra zi ca n ḥajet wa teḥri, lɛilmu lillah. Walakin netta umi ɣa yaf amenni, yeɛni tenna-s amenni, ikumasa yesseqneɛ dayes, war ijj n mudda, nnatija walu, liannahu nettat min ɣas di leɛqel-nnes aqc ɣas. Yewweḍ-as rexbar i bab n taddart, i temɣart-nni, i tenni i yettseyyiren lumur n uryaz-nnes, annahu wa tarezzu bu t-tawi, tkumasa tessawar kis ig wenni, tenna-s a wetti qa wa ttas ca, xtac neḥdaj. Nhar taf neḥdaj-ic matalan teɛdred jjarda, niɣ ad tqessed ca n ccjart, niɣ qa ijj nra ɣa. Netta tilqa'iyan isḥiss annahu iwdan ṣafi wa qqimen weḥdajent, liannahu amecɣer qqaren-as ruḥ uca ddurred, sir ḥetta tji, lleqṭa-nni sir ḥetta tji, tkeṭṭan imeɣrabiyen, ruḥ uca qa ijj d nbarḥ. U lleqṭa-ya taqamanit, aṭas naẓmin lqawt aytma suytma, huwa annahu matalan sir ḥetta tji-ya, qecṭa axdan ccin di Lmeɣrib. Ca n ijj mara wa yarezzu bu c iqḍa lɣaraḍ, maci iqqar-ac iwa ruḥ ad tased. Niɣ matalan mara tdefɛed di rxedmet, iqqar-ac sers CV-nnec, ruḥ sir ḥetta tji u nɛeyyeṭ lik. Ad sir ḥetta tji, ssen di lla yetṣaraf-ic. Lmuhim, ad ndewwer ɣer lqiṣṣa. Ssida waqa manit, umi ɣa yaf amenni, ifhem ig uqeyyuɛ-nnes, yufa annahu arezzun ad ṣarfen wa, ad ssekken wa. Min ɣa yegg? Netta qa tessemras min dinni lxirat di ddart-nni, kda. Wa yeqqim ca itas-d ɣer lvilla aṭas, ijj nhar yusi-d, sqaqeb dammu, yarẓem-as umxazni-nni, umenni yusa aqc ddin, ggin-t dinni meskin, gaɛ itqaɛed wa s-iqqim ca, ggin-t dinni ḥetta taddart-nni, ɛla asas ad ikemmel i wussan. Yarẓem-as, Umi s ɣa yarzem ssiyed-a waqa manit, inna-s a weddi qa rezzuɣ zzax lkatib lɛam, ssiyed, yeɛni, mi ɣa ixeddem, bab n jjarda. Inna-s a weddi qa wa da yeǧǧi ca, qa en vacances netta d temɣart-nnes, yeɛni d tarwa-nnes. Taxeddamt qa wa da teǧǧi ca tarweḥ. Nec waydi qa iḥeṭṭi x lvilla, netta qa wa da yeǧǧi ca. Lmuhim, netta yasi lexbar-nni di leɛqel-nnes. Inna-s ta d lfurṣa, ad aḥeɣ ad aceɣ manayenni. Min din di ddart ad t-id-ṭebbeɣ. Ṣafi, u fiɛlan d mayenni igga, u netta yessen ay aytma suytma, yessen taddart mec tegga, li'anna ǧi ixeddem dini. Yessen tiwwura, yessen mi s ɣa yeffeɣ. والغريب في الأمر أنه، yeɛni, umi ǧi dini ixeddem itadef iteffeɣ, yeɛni, ṭṭiqan-nni gis zi bab n taddart, zi txeddamt-nni, aṭas n tewwura igga-sent copier lemfateḥ-nsent, igga-sent ijj n nnusxa. Yeɛni, matalan, tawwart n taddart, tawwart-nni g ssadfen ɣar dixer, tinni g ssadfen ɣar lmaḥal, win, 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 ǧa ɣar-s lemfateḥ. Netta ixeṭṭeṭ imec s ɣa yegg. Yusi-d s tjiret, iga-d ijj n uqrab, iga-d dayes ijj n usɣun, issen illa din yaf amxazni-nni t-icaf. U fiɛlan amni s igga, iga-d ijj n usɣun, yasi-d, lmuhim, uzzar, yasi-d, yeɛni, bac mara ca n lḥajet, mu ca n lḥala istitna'iya, ad yesteɛmel lɛunf-nnes. Walakin, iga-d annahu taddart issen-itt, issen mi s ɣa yadef, mi s ɣa yeffeɣ, ur t-iẓar ḥedd. Walakin Sidi Ṛebbi ḥmi ixs ad ifḍeḥ ca n yijjen, ifḍeḥ-it. Netta umi d ɣa yadef inḍu-d x rḥiḍ, wa yessin ca annahu amxazni-nni yiwi-d din ijj n caniche, ijj n uqzin d ameẓyan, zeg yinni meẓyan-nni mi ɣa ǧǧa uɛric-nni. Wa ǧi aqzin n lḥirasa, la. Aqzin d ameẓyan, yinni meẓyan-nni. Yiwi-t-id amya, netta wenni iqec di lmaḥal-nnes, amxazni-nni iẓḍar wa d-yarri lexbar. Li'anna amcum-nni d ssiyed d ameqqran meskin, ma qadc, iṭṭus. Aqzin-nni iddewwar din di beṛṛa, d ameẓyan, lkanicat-nni meẓyan-nni, caniche. Netta itwara udju-nni di haǧǧest, inuffar g teɣmart, ikumansa ittzuxx-as. Ittzuxx-as, waw, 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 waw. Issen illa amxazni-nni d-iffeɣ. Netta yudef x umxazni-nni ɣar dixer ɣar lmaḥal, iḥaḍ xas, igga-s uzzar x yiri, icarf-it s usɣun-nni umenni x yisit, izeyyer-it mliḥ, yudef ɣar ddart, ikumansa itixḍar. Yisi amcum-nni, ssiyed-nni ǧi itegg ttijara ɣar Ccerq Lawsaṭ, waxxa ǧi ixeddem g ddula, ɣar-s din lɛumla, atan ddinar n Ssaɛudiya, atan ɣar-s din ddular, ɣar-s l'euro, ɣar-s aṭas n tenɛacin, ijj lɛadad n tenɛacin d ameqqran ay aytma suytma. Ǧi ɣar-s din ixezzen di ddart, li'annahu netta ixeddem g ddula, ǧi itegg les affaires, itmassa tessa, walakin wa izemmar bu ad idiklari, ad issars di lbanka, li'anna as-inin من أين لك هذا؟ Qa iban, qa xeddmen g ddula, qa yeɛni tɛeyynen s ḍḍahir ccarif. Tɛeyynen, yeɛni, x ufus n lmalik, wa ǧi zemma, matalan, ad ssawren ca ḥajet tessa niɣ tessa. Lmuhim, ǧi itxemmar di ddart. Ikumansa itɛemmar. Ɛemmar, ɛemmar, ɛemmar. Yisi illa min yeɣran. Tisɛatin n ddheb, tinɛacin-nni itebbi-tent-id s kulci, ijmeɛ-itent-id. Lidarajat annahu yufa ijj n txancit iɛemmar dayes, yara ɣar txancit. Umi d ɣa yeffeɣ, issen illa yinat amxazni-nni iẓri-t. Ikka x umxazni-nni, ixḍer ɣar-s, uca as-issekk x yiri, faṭ, uca inɣ-it. Inɣ-it, ijj-it dini, ikka x rḥiḍ, iffeɣ ijwa. Ijwa. Umi d ɣa yaruḥ bab n villa, teɛdu ijj lmudda, li'annahu ma f rasu mi itɛawed. Ixḍer-d yufa bab n, mec s qqaren, i iḥeṭṭan, amxazni-nni yuf-it deg uxxam-nni yuf, ṣafi, li'anna aṭas zeg wami ittaqad dini, ikumansa yettqiccum. Yeɛni, ijj lmudda wa xas isteqsi ḥedd d lɛaila-nnes, wa xas steqsin ca, waxxa teɛdu 4 iyyam, 5 iyyam ad igg manayenni. Ass-nni, ira ɣay lbulis, usin-d, xeḍren-d, ufin annahu wi gucan, wi gucan, wa ssin wi gucan. Walakin liḥtimalat wi dini yawer wa d-ibin, huwa d wenni i ixeddmen jjarda, yeɛni d wenni i ggint di la recherche, annahu ssiyed-a wa mebḥut ɛlih min ajl ttḥqiq g ijj n tmesract, yumkin annahu netta i s-iwerrṭen. Ṣafi, raḥen wussan usin-d, kumansan tḥeqqeqen lmexzen. Ḥeqqeqen ɣar-a, ḥeqqeqen tiwecca, ḥeqqeqen g txeddant-nni walu, ḥeqqeqen, lmuhim, ma ɣar-s ca n lɛadawa ssiyed-a, wa yusi-d ad yacaɛ. Wa d-yusi bu dik, li'anna feqden leḥwayej, feqden tinɛacin, feqden aṭas n tmesrayin zi ddart-nni. Kumansan rezzun x ssiyed-a, wa t-ufin ca. Iɣab. I netta min ixdem, umi ɣa yuca manayenni, yesya agran-nni marra, iffeɣ zi temdint-nni, iraḥ ɣar ijj n temdint nneɣni, g ijj n campo, ɣar ijj n familiya-nnes, ikumansa ixeddem kisen din tafeǧǧaḥt, ucin-as tamɣart, imerc iwyi-t, nɛam a sidi, ijja-d iḥenjar, ijja-d ijj uḥenjar, Lfeṭra-nni mi dis ɣa yuqeɛ yetsemma bac ad iṣar, ǧa ɣas ij uḥenjar nneɣni ɣa tmart-nnes ga t-ittej. Mec umi nnix, aytma suytma, iɛdu aṭṭas n wussan. Lidarajet annahu teɛdu 16 sna. Awari lḥadita-ya taqamanit, teɛdu 16 sna. 16 n ɛamat. Min i s-d-iban, inna-s rux manaya iɛdu iqdem 16 sna. Akka ḥad beddrex la carte, lianna la carte temmut, ass-a temmut ass-a zeg wami. Inna-s ḥad beddrex la carte. Iwa iraḥ igga-d ccahada ssukna, igga-d nɛam a sidi, ccwaḍ-nnes ijmeɛ-iten, iwa ḥad idfeɛ. Ixḍer tukt di système-nni ssiryen-t-id. Annahu mebḥut ɛlih. Wac ṭṭfen-t? Ssiryen-t ɣar ccurṭa lqaḍa'iya, wa nnan-as xa kayen aɛezzu a mulay. 16 sna ccinna aɛezzu xak di lqaḍiya n wayefrani. Mec i s-teggid? Ma yetraḥ, ma iteffeḍ. Wari ttaḥqiq, wari zziyar i s-yuqɛen liannahu ɣas ma ɣa yawer. Liannahu ufin din wexxar lbaṣamat-nnes di mesraḥ ljarima, x umxazen-nni, x leḥwayej i iḥada di ddat. Yeɛni ǧa ssnen ila d netta. Ama ma ddala'il-nni ɛtaref-asen annahu netta i yenɣan ssid-nni wenni. Ḥekmen xas lmu'ebbed, umi yeɛdu ɣar ttaḥqiq. Ssenni, yeɛni, iɣab di reḥbes, lɛelm Allah mani yeffeɣ. Ruxa, bac ad tessnem aytma suytma, ij n ḥajet. Nnefs ɛziz ɛend Allah. Aza yuc-as Ṛebbi 16 sna. Inna-s ɛami, inna-s tkemmred ccɣer-nnec. Ṣafi tkemmred kulci ssrabes-nnec. Wakka taḥ tbeddred la carte. Uca yawa-d ad ibeddel la carte. Ameggaru iṣar. Yeɛni, iwweḍ lweqt annahu ad ixeṭṭes min iɛdun. Bac, yeɛni, bnadem ad issen annahu Ṛebbi wa itettu ca, walakin iticc-as i bnadem lfurṣa, u mbeɛd ad ixeṭṭes, ad ixeṭṭes. U di jamiɛ lmajalat di lḥayat. Wa ǧǧix ma di lqaḍiya, aṭas n lqaḍiya, ǧa bnadem iḍeǧǧem iwdan, iqqar-as ṣafi, aqay mliḥ, itban-ac itɛic mliḥ, igga agra, ikda, taf iḍrem iwdan, niɣ icca agra lyatama, walakin kun ɛla yaqin annahu mecḥal ma ɛdun wussan, illa ad ixeṭṭes, ad ixeṭṭes. U mara wa ixeṭṭes, ad ixeṭṭes di dar lbaqa. Yeɛni bac ad nessen aytma suytma, ij n tmesract nneɣni lli hiya ttiqa. Bnadem, tadef d axeddam ɣar ddat, ticced-as ttiqa, itadef ɣar ddat, itadef nɛam a sidi, kessir mfataḥ, kta, kta, kta. Ameggaru, min d-itban d manaya. Ttaḥqiqat, ǧa tḥeqqeqen wexxar ak teḥramt, nnan-as yemken tcaɛec kid-s niɣ ila axiri, ufin walu. Ruxa qect, iwya amxazen-nni meskin ɣar yiri-nnes, inɣi-t. Kadalika wa mital, bennisba aqec ijja-d tamɣart-nnes tnayen iḥenjiren, ijeggeɛ-d dis ij n ijjit idammen-nni, taqyut ɣar leḥbes. Illa, yeɛni, iḍeyyeɛ lḥayat-nnes netta. Yeɛni, min ɣa nini, la ilaha illa Muḥemmed Rasulullah. Netmenna nestafed zi lqiṣṣa aytma suytma. Netmenna mec nur bda aɣ-tedɛemem s ttɛliqat-nwem, s les likes i vidéo. Wenni wa ictarken di lqana, awel marra iẓar vidéo-nneɣ. Netmenna in ca Allah ad ictarek. فرجة ممتعة، وسلام الله عليكم جميعا. دعت الأفلاك رحماك. يا من أبدعت الأفلاك. الكون سجود لعلاك، الكون سجود.